Buyurun. Büyükşehir Belediyesi'ne gidiyoruz. Evet. Rehabilite edilmek üzere hayvan toplayacağız. Hayvan toplayacaksınız. Yani, çünkü hayvanlara saldırıldığı Isırma söylendi. raporunuz? Isırma raporu, kamera kaydı var hayvan saldırırken. Isırma raporu. Isırma raporu olmadan alamazsınız biliyorsunuz. Ya, şimdi kamera kaydı var. Bu kamera kaydının size ben şimdi konuşurum yetkililerle de. Isırma raporu ya, saldırı esnasında yani Isırma şimdi şöyle raporu bir şey beyefendi. Şimdi bakın, bakın 5199 ve 5996'ya göre bir şeyin ben bir dur bir dakika. ben konuşup Yok yok sakiniz canım biz biliyoruz. Bakın siz yasa kanunu böyle. Ben de yasayı biliyorum. Siz de yasayı biliyorsunuz. Evet. Tamam mı? Şimdi bazı önlemler alınması. Rehabilite nedir? Tamam mı? Hayvanın doğaya salınabilecek bir pozisyona getirilmesi amaçlı yapılan bir şeydir. Tamam mı? Şimdi biz bu hayvanları tamam mı? Bir dakika. Tarife uyan hayvanların o bilgiler. Bana şu hayvan denildiği takdirde benim o almam gerekiyor. Tamam mı? Ama hayvanı gösterebilecek bir kimse yok. dakika. Alabilmen için bak şimdi Tamam. can gözüyle bak. Tamam. Ben can Sen gözüyle bakıyorum zaten. rehabilitasyon diyorsun tamam Tamam. mı? Bu hayvanı iğne yapıyor musun? Yapıyorsun. Yine yapmadan Alırken. bakın ben Her yine neyse, yapmadan onu bak. alma derdim. Yine yapmadan Bana alma derdim. kamera kaydını getir. Tamam. Getir. Bak bir şey Kamera iddia şeyini ediyor. getir. Yani bakın nerede Isırma bekleteceksiniz? raporunu da o Isırma kişi... raporunu getiremem. Bazı şeyler bakın olmadan Hayır edilmez. bakın Nasıl yasa ısıracağım misali? gereği Bakın, siz nasıl ısırma ısıracağım raporu misali? olmadan Ben ısırdıktan alamazsınız. sonra uzun Böyle bir şey bağlısınız. bakın. Aydın mı? Şurada anlaşalım. Yani bak. Tamam böyle. Bizim derdimiz kavga etmek. Tamam değil doğru. Şey konuşmayın, ters konuşmayın. Şimdi Tamam. bu insanların ne cümleyi düzgün Tamam, kullanıyor tamam. ne mal olduğunu biliyoruz. Tamam, Şimdi tamam. sen yağmurlu havada çıkarken bak dün olan bir olayı söyleyeyim. Yatan hayvana şemsiyeni dürtersen hayvan içgüdüsel olarak yapar. Yapar. Doğru mu? Haklı da yani. Bak, Ona bir şey demiyorum. buradakilerin dertlerine bak. Yolda yürüyorsun. Ben size kısa bir örnek göstereyim. Bunların hepsi bende kamera Tamam. kayıtlarıyla var. Tamam benim evimde de kamera Tamam, var tamam. balkonumda. Ya saldırırken Geçerken böyle sadece yapıyor. düştüğü için. Yapıyor. Şimdi hayvan doğal olarak tepki veriyor. Tamam. Sen buraya geliyorsun diyorsun ki ben bu hayvanları alacağım. Hiç kusura bakma. Bakma yani. Tamam. O şerefsizlere ben bu hayvanları yedirmem. Ya şimdi- Buradan gelip de o hayvanı alacak insan siz hariç Tamam. belediye adı altında Tamam. söylemiyorum genelden Tamam. bahsediyorum. Tamam anasının karnından daha doğmadı. Şimdi şöyle yapalım. O zaman ben siz Yani buraya gelip raporu mu istiyor? Yani Raporu istiyoruz, getiremem. kamera- Bakın ısırma bana yok. getireceğim. Isırma yoksa Bakın ısırma Ama- yok. ama bana saldırı getireceğim. anı var. Tamam mı? Bakın şimdi. ya bakın Bak, bir kamerayı dakika. açmadan önce dürterseniz Aynen hayvan öyle. size Demek saldırır. istediğim Bunu da nokta bu. görüyordur herhalde Abi öyle yetkililerimiz. değil. Yani yetkililerin sen ama kamera kaydında kaydı olur mu? dürterken Bakın. göstermiyor Ben- ki. Hayır. Değil, herkes Öyle iyi. düşünme. Değil. Şimdi Bak, kamerayı ben sana sonradan en basitini açıyor. anlatıyorum. Tamam. Ben onları O zaman ben bir konuşayım. Tamam mı? Bak ben bu sıçı da elimizdeki kayda göre sopayla yapalım. vuruyorlar diye indim. Tamam. Ben 3 erkeğin arasına girdim. Tamam doğru. Anlatabiliyor muyum? Yani sen Burada o biz yan hepimiz hayvanı sahipleniriz yetersen olmaz. onların Tamam o ikisinde. zaman dedim ben bir konuşayım. Ben kamera Eğer kaydını elinizde istiyorum. Ben ısırma varsa, vermiyorum O hayvanımı. doğrultuda size bir beyan eder. Genel verecek bana. Bak ben televizyoncuyum. Benimle öyle lagaluga yapmasın onlar. Ben Genel derken? yani en baştan verecek. Yürürken mi gördü? Öyle verecek. Ha, ben tamam. hayvanı dürtecek, gelecek. Sonrasında saldıracak, alacak. çekecek. O Böyle kamerayı bir şey çekmenize yok. gerek yok yani tamam mı? Ona gerek Ben, yok. Tamam. yok benim ben önümde şey yapayım da balkonda kamera var sonra zaten. dünkü olayları Dur, dur. duymuşsunuzdur. Dünkü Sorun yok. olaylar- Ben şey sizi yok. saldırdı. Ne oldu? Nerede Vardı olmuş vardı. o? Ne zaman Vardı. olmuş? Nerede? İki tarafta Kaydı birbirine şey oluyor. En çıkartacağım. azından Nerede, birimiz nerede? Balkonumda var Mahallede kameram bak, benim. kurusun. Nerede olmuş? Vardı. Nerede? Hayvan mı? Onun bilgisini bana O story ben verdiler. versin ben Buradan- kendi Pembe balkonumda Köşk'ten kamera girişte diye. kaydını Pembe Köşk'ün çıkartayım. oradan girin dediler. Yani bu İleride- mahalledeki İddia tüm değil. hayvanlar küpelidir. Isırma raporu. Tamam şey bakayım ben yapmadan- onu Ama şey benim yapayım. ayağım Değerlendirelim. sürprizi vallahi. Yani biz sizinle daha önce sizle de Tamam o çalıştık. zaman ben şöyle yapayım. Ya, basit Siz şey. hayvanın sahibi misiniz?